Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Bang Ocit Ubur-Ubur berada di wilayah, tepatnya di masih wilayah Bojongsari, tepatnya di rumah nyaknya Bang Ocit. Nah, hari ini mau ngapain? Pokoknya buat teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur, pokoknya di mana saja berada di seluruh Nusantara, di seluruh Indonesia. Mau ngapain hari ini? Pokoknya hari ini mau ngapain? Kita tanya dulu, Mak. Mak, Assalamualaikum. Malam. Sehat ya? Alhamdulillah sehat. Mak, hari ini katanya mau panen kacang panjang. Ya, ini lagi mau masak air ini buat ntar ngopiin di bulak, panen kacang panjang. Panen kacang panjang. Ya, Ini jadi- alhamdulillah taninya udah pikiran panen sekarang. Oh gitu. Nah, jadi teman dan sahabat, jadi hari ini kita mau acaranya ngeliwet apa ngeliwat? Ngeliwet dong. Ngeliwet. Jadi persiapan udah ada tuh. Ini udah siapin, sekarang kita mau petik kacangnya dulu. Kacangnya dulu, ntar buat sayurannya. Buat sayurannya. Saladnya, kacangnya enak. Udah, kalau gitu teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur, langsung saja ikutin Ocit Ubur-Ubur. Ciao! Kayaknya kita udah sampai alias tiba. Kita mau lihat dulu. Mana teman kita? Kita ajak panen. Ini salah satu tempat yang kita tuju hari ini, namanya Kacang Panjang. Kacang panjang yang panjang, panjang. Woi, Umar San. Umar San. Bang. Woi. Mana sih? Marsan. Ini bukan Bang Marsan. Ini Mak Bujuk. Woi. Bang tanya. Marsan kemana Bang Marsan? Bang Marsan. Kenapa? Itu ngapa? Bang Marsan dulu ganteng banget. Tahu nggak kegantengan dia? Itu seperti apa? Adipati Dolken apa Adipati Kasel? Ngomong-ngomong ini udah berapa kali dipanen? 8 kali mah ya. 8 kali. Ini 8 kali maksudnya 8 kali kawin apa 8 kali metik? 8 kali kawin, 8 kali mati. Dan belagu ada. Ini ngomong-ngomong kita juga mau kasih tahu buat di Ocit Ubur-Ubur. Ocit Ubur-Ubur hari ini kita adanya. Iya. Di Ocit Ubur-Ubur. Jadi ini ngomong-ngomong petani begini udah berapa lama sih ngomong-ngomong ini Bang Marsan? Ini udah saya boleh petik nih ya. Ini belum boleh nih. Nih. Iya, boleh dipetik gitu udah. Tapi ini udah juga. Tapi ini masih ini loh tuh. Metiknya ini dipetik begini aja. Iya. Ini ngomong-ngomong kita mau nanya-nanya nih. Ini udah berapa lama tani kacang begini? Kacang panjang. Kalau yang disebut udah lama, udah nggak dihitung dari masih baru mulai keluarga. Berarti dari dalam buntingan kali ya udah tani. Ini berarti udah cukup. Sekarang umur udah hampir kepala 6 ya? Berarti 55 tahun udah ada tani tuh ya, dari masih bocah ya? Oh gitu. Dari masih bocah bener ngikutin Nah. orang tua. Itulah. Itu yang disebut buah jatuh nggak jauh dari Bawah pohonnya. Ah, di bawah pohonnya. Berarti emang bapaknya nyanya tani. Sampai di anak-anak aja ikut tani. Tapi alhamdulillah dia hasil tanian ini dia asal dapat asal dia panen, terus dia taruh, dia simpan, dia celeng, terus celeng. Maksudnya dia nabung. Alhamdulillah jadi berkah. Ini segini banyaknya kebun dia ini. Ujung. Udah pokoknya teman dan sahabat kita mau apa namanya? Sini, sini, lihat. Nah, tuh. Ini adalah hasil dari kita metik kacang. Sekarang kita mau metik kacang, kalau istilah orang kampung ngunder apa apa ya? Ya metik ya metik, kalau ngunder itu mah kan udah kalau kayak anu mah panen lah istilahnya. Panen. Iya. Oh jadi sama aja ya? Iya. Ya udah kita mau petik dulu. Ini ngomong-ngomong nih, dengar-dengar kalau kacang begini nih, nih sini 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 Bang, kita ngomong lagi sini Bang. Ini ngomong kalau kacang panjang begini, daunnya juga bisa dibuat lalap apa buat sayur katanya nih. Daun kacang nih, teman dan sahabat. Kalau emang buat lalap bisa sebenarnya mah daun, cuman yang muda. Yang muda. Iya, jangan yang tua nggak enak. Ada bagaimana yang enak, yang tua juga pada ompong udah metik. Nah, ini juga nih kalau yang udah tua nih begini bagaimana nih? Kalau itu buat bibit itu. Oh, jadi ini buat bibit tuh, teman dan sahabat. Jadi yang agak apa nih ya? Agak tua, terus bentuknya agak kuningnya agak Kuning. Kuning ya? Iya, udah agak kuning lagi, udah lara kendor ininya. Kendor ya. Iya. Kulitnya juga agak keriput gitu ya. Keriput, iya, sama juga kayak orang tua juga. Iya, sama juga sama yang metik pada keriput. Eh, tapi ini Bang Marsan, ini yang udah keriput kering begini, ini rencananya dijemur terus apa langsung ditanam aja nih? Rencananya begini nih. Enggak, Nih, biasanya tuh. kan dikupas dulu, diambil bijinya. Kita ambil dulu ya. Iya, bentar baru udah anu, hilang kulitnya baru dijemur deh tuh. Oh, jadi ini begini, coba kita buka dulu ya, Iya. kita kasih tahu dulu ya. Heeh. Jadi yang mau buat bibit, bibit ini tuh, gini tuh. Diambil bijinya. Oh, biji. Iya. Oh, Bentar tuh dijemur, baru udah setelah itu diambil bijinya. Bijinya dijemur. Setelah kita kopet-kopetin ya. Heeh. Ini dijemur berapa lama dijemur nih? Ya paling 3 hari dah kalau bentar kencang begini mah. 3 hari deh ya. Iya, yang penting ada penternya. Kalau itu gua penter, penter itu panasnya Ada kenceng. matahari. Ada matahari, itu namanya kalau istilah orang kampung tuh penter gitu. Oh, di sini kan penter namanya. Iya, penter namanya. Tuh, nah. Tuh, bijinya udah begini. Ini yang tua nih. Tua. Ini calon-calon yang bakal nanti ditanam terus tumbuhnya jadi kacang begini. Iya. Nah, saya mau tanya nih, kenapa kacang panjang ini ada bambu terus dilanjarin begini? Coba saya mau tanya, kenapa? Apa sebabnya? Ya, Ayo. kalau kacang panjang kalau nggak dilanjarin bisa kemana-mana, buahnya juga kan nggak bagus. Oh gitu. Jadi apa seperti ubi lah. Iya. Kalau ubi kita lanjarin lah contohnya gitu. Ubi juga bisa dilanjarin begini ya? Nggak mungkin ya? Ya kalau ubi mah nggak mungkin dilanjarin lah. Cuman Emang kacang gitu ya? Iya kan, dia kan emang biasanya kemari kalau ubi mah. Begitu. Iya. Jadi ini kalau dilanjarin begini, kacangnya atau buahnya nih kelihatan nggak gantungnya tuh ya. Iya. Nih jadi setiap ini ada dua isinya, ada dua gantungan begini. Iya, emang biasa dua dia. Namanya dua gantung nih. Iya, tapi nggak semua sih. Nggak semua. Ah, kan Ada dua. Satu mah satu. Satu mah satu, satu gantungan. Iya, yang Jadi dua nih ya. Iya. Oh iya, sama. Kayaknya kebanyakan dua. Iya, sama kayak biji kita dua ya. Kalau biji satu namanya apa ya? Hah? Biji satu, kelincir kali. Banyak orang nyari itu biji satu. Iya, biji satu, siapa yang mau hidup biji satu. Tuh, jadi gini tak nanamnya tuh. Iya. Tiknya tuh. Kalau kacang emang biasanya kalau emang dilanjarin ya emang dilanjarin, kalau nggak Gitu ya. dilanjarin ya nggak berbuah. Nah, saya mau tanya nih, ini setiap satu lanjaran begini, isinya atau buahnya ada berapa nih? Nih, satu lanjaran begini nih, biar teman dan sahabat di Ocet Ubur-Ubur tahu nih. Nih, yang begini nih. Bisa satu pohonnya jadi bisa mencapai 15 atau 20 20. kali panen. Iya. Segini. Heeh. Ini dalam satu pohon begini ada gak isinya segini nih? Segebong begini. Ya ada lebih. Lebih. Heeh. Satu pohon begini segebong. Iya. Tuh, teman dan sahabat, ini adalah satu keberkahan kalau kita Iya, emang kalau rajin. Maha Kuasa, Ah, ya, yang maha punya, maha kuasa punya aturan ini beda. Iya. Kalau kita emang rajin usaha, man jadda wajada, kalau kita bersungguh-sungguh bakal apa namanya, berhasil tuh. Iya. Contohnya ini, abang kita nih, Bang Marsan. Yang penting kitanya apa, sabar. Oh, Kehidupan itu seharusnya mah sabar. Sabar ya. Ya. Iya. Sabar mah nggak ada lawanannya. Ya, kalau orang kalau nggak sabar ya berarti repot. Nih, Bang Marsan nih, sabar dia. Pokoknya kalau kita bersabar, insya Allah kita bakal ditambah. Bang Marsan nih sabar, ditambah tuh anunya, hasilnya, penghasilannya juga ditambah. Kalau zaman sekarang orang sabar itu kan apa? Apa tuh? Sebenarnya mah kan kalau orang sabar itu, kalau kata orang dulu mah, segala rupa wah tinggal jadi berkah, keberkahannya ada. Gitu. Jadi kalau kita sabar, nikmat kita bakal ditambah ya. Iya. Ya mungkin kita umur juga termasuknya kalau Bukan sabar doang sebenarnya mah. Kita kan kalau tani begini juga kan ya, kalau yang orang nggak punya kita kasih, yang macam nggak kejual, yang buat kita makan itu kan yang pendek-pendek begini nih, macam begini. Jadi nggak lepas berbagi ya. Iya, sekalipun kita tukang tani juga jangan kita lupa berbagi sama orang. Tuh, itu yang apapun jadi berkah. Usaha kita, kalau kita pengen berkah, kita harus berbagi. Iya. Nih. Sekalipun kita tukang tani, wah kita tukang tani modal gede. Ya, tapi jangan lupa kita sedekah segala rupa sama orang. Betul. Sekalipun kacang orang kalau dikasih buat sayur kan bisa. Gitu ya. Iya, yang Nih. orang nggak punya. Ini nih teman sahabat, ini dulu giginya rapi banyak, tapi diberbagi kan udah habis nih. Udah buat berbagi apa udah tua ya? Iya. Metik kadang mah. Ayo kita ikutin terus di Oce Tubuh Robor. Ini juga tuh Ngapa-ngapa? Damian dari kecil ya kita tahu. Yang mana nih? Yang ini. Yang mana? Ih, Abang Ocit ini. Iya. Ya Kenapa? karena tadi yang dasarnya mau Coba orang saya pengen tahu dulu Oci kecil bagaimana, saya pengen denger nih. Iya, Ocit itu kecil ya. Iya, orang kecil itu mah kan telanjang, nggak ada yang Ya pakai baju. iyalah. Situ gue masih kecil telanjang. Belum tahu kecilnya ngapain, belum tahu. Tadian masalah tahu kecilnya Usup, Ocit. Emang namanya siapa sih kita masih kecilnya? Iya, namanya mah Usup emang. Ocit mah kan kalau sebutan mah kan itu kan kata orang sini mah poyokan. Poyokan artinya itu panggilan akrab ya. Kita ngobrol yang enak di mana sih ya? Di mana ya orang enakan di sini? Kalau kata kita sih yang ngobrol yang paling enak tau gak? Hmm. Di Cirebon yuk. Jadi cerita dong, kita ini dulu kecil bagaimana? Biar tahu. Dulu yang disebut Ocit-Ocit ini, yang, ya kan dulu mah Bang Usup namanya Usup. Oh, dulu saya panggilan saya Bang Usup. Iya, si Usup lah. Tapi kata emak di KTP saya, oh, bapak saya namanya Muhammad Yusuf. Ya Muhammad Yusuf juga emang termasuk itu kan udah kepanjangan. Nah, ya iya. kalau yang disebut Bapak nih emang namanya taunya Usup doang. Ya kalau emang diterusin bahasa nama mah nggak masalah apa-apa. Gitu ada persoalan tuh nama. Zaman sekarang mah kan termasuk kan nama itu kan termasuk ya apa ya, kalau kayak dulu mah makanya kata orang dulu namain anak itu jangan sembarangan. Oh, jadi ada mengandung makna dan Ada arti mengandung tersendiri. makna juga. Seperti Bang Marsan. Mar berarti panen, San berarti kacang. Jadi Marsan panen kacang. Dulu gimana tuh saya anunya kecil lo gimana? Kita pengen tahu nih, baru ngobrol-ngobrol kan kita teman-teman nih pengen tahu nih. Iya. Kalau lu mah Cit, sebenarnya mah masih kecilnya. Yang tadi Bapak bilang sering kalau anu nih adanya kan kalau Bapak nggak mana-mana gitu pada ngumpul. Terus? Bahkan yang tadian Bapak sering ke sono juga. Ya emang badan Yusuf mah emang sebenarnya mah emang tadian emang Bang, dulu ini. ngomong-ngomong saya di sini. Wah, di sini, sini. Orangnya kan emang ya, iya ya nggak, lo mah emang nggak pakai dia juga nggak apa-apa, nggak pamer. Banyak orang. Oh gitu, nama poyokan ya. Iya. Tapi dengar-dengar Kenapa? dulu Ocit masih kecilnya nih sering sakitan bagaimana dulu katanya dengar-dengar nih. Bener. Maksudnya sakitan karena apa tuh? Apa dulu? Ya kayak begini kan kalau masalah orang sakit mah kan sebenarnya nggak tahu dari apa ya karena Ya kuan begini orang dulu mah kuan. Iya, kalau dulu mah termasuknya kan sakit mah bukan seperti kayak sekarang banyak penyakit ini itu. Dulu mah paling sakit bisul. Bisul. Iya kan? Paling kagak kalau nggak bisul ya koreng ya. Itu koreng emang udah. Kalau nggak koreng ya berarti apalagi tuh penyakit yang ini apa sih? Dampa, pano tuh dulu mah. Gitu. Sekarang mah kan penyakit udah macam-macam karena apa? Dari makanan. Nah, betul tuh. Tuh. Teman sahabat, jadi nih Makanan. sekarang mak penyakit banyak ini kebanyakan kita mengkonsumsi makanan. Iya. Bisa dikatakan yang bisa kurang ini ya. Istilahnya kalau kayak tadian yang bukannya dibuat konsumsi, sekarang jadi dibuat makan. Macam Apa tuh? yang dulu buat pengawet mayat itu kan apa? Formalin kan ya? Formalin. Ah, Iya, formalin kan? bukan formalin. Pokarlin. Formalin mau ono dia. Iya. Iya, cuma kan Oh, jadi Dari makanannya juga nih, teman sahabat, dulu mah memang alami. Ya paling dulu makan singkong, ubi, ubi-ubian. Jarang sakit. Sakit. Kalau roti kan termasuknya masih murni. Sekarang roti aja udah pakai pengawet kan, supaya awet apa itu. Tapi roti kita juga ada juga yang benar-benar alami. Iya. Roti sumbu Roti tuh. sumbu, singkong itu roti Singkong, sumbu. Roti sumbu. Iya. Jadi teman dan sahabat, ini juga termasuk teman akrab dari almarhum Bapak Nirin, tetap usahanya di bidang tani. Tapi karena memang dia usahanya benar-benar tekun, dia yakin, nah usahanya dia berkembang, maju dan maju. Tuh. Sekarang udah punya cucu berapa, Bang? Cucu, Cuma baru dua. Mantu, Mantu dua, ya emang anaknya cuma dua. Cucu, Cucu dua. Mantu dua. Iya, yang satu mah belum punya anak. Bini berapa bini? Ini mah lima apa? Aduh, biarin bininya biarin. Biar dicakar-cakar bininya, biarin belagu kayak kawin lagi, seh, kang kacang. Ah, pikirin aja listrik no, tekan udah mati. Lampu gelap repot dah. Ya bini mah satu, satu juga kita nggak keurus. Ya iya, lagi jangan sampai bini dikurusin. Nggak keurus mah bagaimana, kalau dia mau pergi emang kita urusin lah, kan nggak diurusin. Lah iya kali mau dimandiin. Iya kemandiin mah ya kafiran deh kalau Lah dimandiin mah. jangan dong. Iya, itu mah urusan dia mandi mah. Tapi itu namanya cinta mah cinta sejati bakal dibawa mati. Iya. Gitu. Kan ada lagunya, hidup tanpa cinta. Tambul dah kalau nggak jali-jali. Iya. Tuh. Ngomong-ngomong ini kita ngobrol tinggal ngobrol, dipanen banyak juga ya ini hari ya. Tuh. Iya. Banyak juga. Banyak Ya, lu juga kan udah boleh segitu kan. Ini apa langsung bisa dimakan boleh? Jangan. Cuci dulu. Cuman kalau sekarang mah jangan langsung dimakan. Kalau kita mengolahin apa menggado begini yang dicuci dulu. Tuh, iya bener tuh. Jadi efisien. Segala rupa juga karamnya jangan pada kita makan. Iya betul. Ini ngomong-ngomong umurnya berapa tahun nih? Jadi banyak nih kita ngomongnya terlalu jauh ya, Ja. Kenapa? Maksudnya umur ininya lanjaran apa kacangnya? Dari awal ini sampai tumbuh berapa bulan? Maksudnya berapa bulan? Iya. Lah kalau sampai metik mah paling 50 hari metik nih kacang. Dari pertama kita nanem Sampai 50 hari umurnya langsung metik. 50 hari langsung metik. Iya. Gitu. Oh, 2 bulan, paling sebulan ya gitu, hampir 2 bulan kurang 10 hari. Gitu ya. Kalau punya subur 45 hari metik. Ini dalam satu puun ini berapa umurnya panennya nih, habisnya? Sampai habisnya. Iya. Paling bentar 2 bulanan. 2 bulan habis ini udah mati semua. Habis. Ntar diganti lagi. Ama? Maupun oyongnya maupun jagung. Iya. Iya. Jadi ada peremajaan lagi ya? Ada. Cuman kalau lalahan kita nggak usah dianuin lagi. Langsung dibersihin aja nih rumputnya. Langsung dikasih dia ceblokin lagi biji jagung atau biji oyong. Jadi itu tanaman peremajaan lagi ya? Iya. Jadi ini umur 2 bulan udah nggak panen lagi, udah habis deh tuh. 2 bulan udah habis. Nah, jadi teman dan sahabat, hari ini ntar Bang Marsan saya mau ajak makan bersama sama keluarga. Ini kan kacangnya udah siap nih kita panen. Iya. Terus kita mau olahin. Pokoknya kita ajak buat teman dan sahabat di Ocit Ubur-ubur namanya, Ocit Ubur-ubur. Ubur-ubur ya. Ah, ya Ocit Ubur-ubur. Mudah-mudahan hari ini pada sehat semua walafiat, berkah dunia akhirat. Alhamdulillah. Yaudah teman dan sahabat, kalau gitu kita mau rapi-rapi, mau bebenah dulu, ya. Kita mau nyiapin apa yang mesti kita makan, ya. Pokoknya siap-siap aja, perut kosongin. Iya. Udah berapa hari kosong perut? Ya kalau perut mah kalau kosong mah dari pagi, tapi kalau hari-hari begitu nggak kuat. Ya udah kalau gitu tetap di Ocit Ubur Ubur.